Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sita Dawiyah binti Husin daripada Tera Putih 3A, nombor matrik DT12039. Hari ini saya akan membuat ujian kefahaman Al-Quran daripada 4 potongan ayat daripada surah Al-Baqarah ayat 43, surah An-Nisa ayat 3, surah Al-Mutaffifin ayat 1 hingga 3, surah Al-Isra ayat 32. Surah yang pertama adalah surah Al-Baqarah ayat 43. Surahnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Sadaqallahul azim. Maksud ayat surah ini, dan dirikanlah salat, tunaikanlah zakat dan rukuklah bersama-sama orang yang rukuk. Tafsir ayatnya, Allah memerintahkan ahli kitab untuk mengerjakan solat bersama Rasulullah SAW. Yang kedua, Allah memerintahkan ahli kitab untuk mengeluarkan zakat dengan menyerahkannya kepada Rasulullah SAW. Allah menyuruh ahli kitab untuk menjadi mukmin yang terbaik dengan mendirikan solat. Asbabun nuzul bagi surah ini adalah Allah Ta'ala memerintahkan kepada ahli kitab untuk mengerjakan solat bersama Rasulullah SAW. Allah Ta'ala juga memerintahkan kepada ahli kitab untuk mengeluarkan zakat, iaitu dengan menyerahkan kepada Rasulullah SAW. Mubarak bin Fadullah meriwayatkan dari Al-Hasan Al-Basri, katanya pembayaran zakat itu merupakan kewajipan yang mana amal ibadahnya tidak akan manfaat kecuali dengan mengerjakan salat. Allah Ta'ala juga menyuruh mereka untuk rukuk bersama-sama orang yang rukuk dari umat Muhammad SAW, dan ikutlah bersama mereka dan sebahagian dari mereka. Jadilah bersama orang-orang mukmin, berbuat yang terbaik. Di antara amal kebaikan yang paling khusus dan sempurna itu adalah solat. Banyak ulama yang menjadikan ayat ini sebagai dalil menunjukkan kewajipan solat berjemaah. Pengajaran bagi ayat ini adalah, pengajaran yang saya dapat dari surah Al-Baqarah pada ayat 43 ini adalah kita haruslah berusaha untuk mendirikan solat 5 waktu dan juga mengeluarkan zakat. Hal ini dapat membantu kita ketika kita menghadapi sebarang kesulitan dan masalah dalam kehidupan seharian. Kita dapat mengadu segala permasalahan yang kita hadapi kepada Allah Ta'ala, dan jika kita melakukan perintahnya seperti solat dan juga mengeluarkan zakat, Allah Ta'ala akan membantu kita untuk menyelesaikan kesulitan yang kita hadapi. Surah yang kedua adalah surah An-Nisa ayat 3. Surahnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِنْ حِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ حِفْتُمْ أَلَّا تُعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا Sadaqallahul azim. Maksud surah ini, dan jika kamu takut tidak berlaku adil terhadap perempuan-perempuan yatim, iaitu apabila kamu berkahwin dengan mereka, maka berkahwinlah dengan sesiapa yang kamu berkenan dari perempuan-perempuan lain, iaitu sama ada 2, 3 atau 4. Kemudian jika kamu bimbang tidak berlaku adil di antara isteri-isteri kamu, maka berkahwinlah dengan seorang sahaja atau pakailah hamba-hamba perempuan yang kamu miliki. Yang demikian itu adalah lebih dekat untuk mencegah supaya kamu tidak melakukan kezaliman. Tafsir ayat bagi surah ini diriwayatkan dari Aisyah bahawa ayat ini turunnya berkaitan dengan anak yatim yang berada dalam pemeliharaan seorang wali, di mana hartanya bergabung dengan harta wali dan sang wali tertarik dengan kecantikan dan harta anak yatim itu. Maka ianya ingin mengahwininya tanpa memberikannya mahar yang sesuai. Lalu turunlah ayat ini. Dan jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil terhadap hak-hak perempuan anak yatim yang berada di bawah kekuasaanmu, lantaran muncul keinginan kamu untuk memberinya mahar yang sesuai bila mana kamu ingin menikahinya, maka urunglah niatmu dan nikahinya. Kemudian nikahilah perempuan mereka lain yang kamu senangi dengan ketentuan batasan 2, 3 atau 4 orang perempuan sahaja.
Tetapi jika kamu khawatir dengan akan mampu berlaku adil apabila menikahi lebih daripada satu perempuan, dalam hal ini memberikan nafkah, tempat tinggal atau kebutuhan-kebutuhan lainnya, maka nikahilah seorang perempuan sahaja yang kamu sukai atau hamba sahaya perempuan yang kamu miliki dari para tawanan perang. Yang demikian itu lebih dekat pada keadilan agar kamu tidak berbuat zalim terhadap keluarganya. Kerana dengan berpoligami, banyak beban keluarga yang harus ditanggung, sehingga kondisi seperti itu dapat mendorong seseorang berbuat curang, bohong, bahkan zalim. Asbabun nuzul bagi surah ini adalah Allah menegaskan bahawa kalian khawatir akan Asbabun nuzul bagi surah ini adalah Allah menegaskan bila kalian khawatir akan perilaku zalim terhadap anak-anak yatim perempuan saat menikahinya, maka nikahilah perempuan selain mereka yang kalian sukai. Sederhananya, bila orang khawatir tidak berbuat adil terhadap anak-anak yatim perempuan yang dirawatnya, maka jangan nikahi mereka dan tetapi nikahilah wanita yang lain. Pengajaran ayat ini adalah peringatan Allah Ta'ala kepada para lelaki agar tidak terlalu beristeri banyak, kerana ianya boleh menjadikan seseorang itu berbuat zalim dengan mengambil harta anak yatim yang dirawatnya untuk memenuhi kebutuhan para isterinya. Surah yang ketiga adalah surah Al-Mutaffifin ayat 1 hingga 3. Surahnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sadaqallahul azim. Maksudnya, kecelakaan besar bagi orang-orang yang curang dalam timbangan dan sukatan, iaitu mereka yang apabila menerima sukatan atau gantang cupak dari orang lain, maka mengambilnya dengan cukup. Dan sebaliknya, apabila mereka menyukat atau menimbang untuk orang lain dan mereka kurangi. Tafsir ayat bagi surah ini, yang pertama, azab dan kehinaan besar pada hari kiamat bagi orang yang curang dalam menakar dan menimbang. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala memberi ancaman yang keras kepada mereka yang curang dalam menakar dan menimbang. Allah juga melarang sifat tamak kerana ianya menguntungkan diri sendiri dan merugikan orang lain. Asbabun nuzul bagi surah ini diriwayatkan oleh An-Nasa'i bin Ibnu Majah bahawa ketika Rasulullah sedang berada di pasar, Rasulullah melihat para pedagang di pasar sering melakukan penipuan dan kecurangan. Hal itu membuktikan oleh Rasulullah ketika melihat barang dagangan di atas terlihat bagus, namun bila tangan Rasulullah masuk ke tengah dan juga ke bawah, ternyata barang dagangan itu busuk. Melihat hal tersebut, Rasulullah SAW bersabda, ada 5 perkara yang membawa kecelakaan. Jadi yang pertama, seseorang atau suatu kaum yang sering melanggar perjanjian atau kesepakatan, maka akan timbul ketidakpercayaan di antara mereka. Akibatnya, musuh dapat masuk, memecah belah dan kemudian menguasai mereka. Yang kedua, apabila manusia berpaling dari hukum Allah, maka ia akan ditimpa musibah. Jadi yang ketiga, apabila manusia terang-terangan berbuat maksiat dan dosa, maka akan banyak nyawa melayang. Manusia mudah membunuh sesamanya. Yang keempat, apabila manusia melakukan kecurangan dalam timbangan dan takaran, maka akan terjadi musibah percelekik yang berpanjangan dan tumbuh-tumbuhan akan sulit tumbuh. Yang terakhir, apabila manusia menahan zakat, maka hujan akan ditahan oleh Allah. Maka Allah menurunkan ayat-ayat ini sebagai ancaman kepada orang-orang yang curang dalam menimbang dan menakar. Setelah ayat-ayat ini tersebut turun, orang-orang menjadi orang-orang yang jujur dalam menimbang dan menakar. Pengajaran yang saya dapat daripada ayat ini adalah kita perlu menjadi seorang yang adil dan berlaku adil ketika melakukan penimbangan dan sukatan kepada orang lain. Hal ini menjadikan kita lebih disukai oleh Allah kerana tidak melakukan perkara yang tidak disukainya. Surah yang terakhir adalah surah yang keempat, iaitu surah Al-Isra ayat 32. Surahnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تقربوا الزنا
innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sadaqallahul azim. Dan maksudnya, dan janganlah kamu menghampiri zina. Dan janganlah kamu menghampiri zina. Sesungguhnya zina itu adalah satu perbuatan yang kecil dan satu jalan yang jahat yang membawa kerosakan. Tafsir ayatnya, Allah melarang zina dan perbuatan yang menghampiri zina. Yang kedua, zina adalah fahisyah. Yang ketiga, mendekati zina adalah haram. Asbabun nuzul bagi surah ini adalah, pada waktu itu ada seorang pemuda yang datang kepada Rasulullah dan meminta izin untuk berzina. Sontak dengan tegas, Rasulullah pun melarangnya. Maka kemudian turunlah ayat ini. Pengajaran yang saya dapat daripada surah ini ialah, janganlah kita mendekati zina kerana perbuatan tersebut merupakan perbuatan yang sangat kecil apabila dilakukan oleh seseorang. Perbuatan zina juga sangat memalukan apabila seseorang lelaki atau perempuan melakukannya ketika sudah berkahwin. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.